Minister Singi Wakak Tangaidun Lady by Department Sing, how Dok Pamato Tare, Dara. Toglebalan sin maram orega, Chown Chaiteng Panglabomi Singi, Sen Milon Fagatpangam Nanaba, Mahi Marong Sing Piduna, Manama Sing Tangan Hainalangang Lautokrabasu, Tabak Oina Paikalak Tabana, Low Pari Hector, Lag Anirom Adumak Hangduna Lady. Minister Singi Wakak Tangaiduna, Tumduna Lady by Department Sing, how Dopagi Tangai for the Lady Haina, Bhartiya Kisan, Sangagi General Secretary, Telem Darana Fondorakli. Bausi sina akan na unarubada telem darana makata na fongdor kibada lomi singi ay fatarong paikat na bani haina lady department singsu mantri mandol karana hai batar ga adumag mangam sandra tawpam thokpa thabak khara tawduna lady haibada haiman ba thokloi hiram khuding makta politics tawduna leiba haibasi leibak asigi mipum khuding makta chauna mangjabo ohen pata natana state asi khumang soksina atai atopa state singa changdam na ba khak ngamloi Lobuk kanan ba exam labasu lomi singi tangai fadabu masak sing chahi kaya lisang sinna laingang na piba ngamdaba na maram oiraga lomi sing na makoigi laijari ba lobuk sing phawba loina yonthok na ba pamnare lepa leitana su yonthok nare maram aduna chahi kharagi manungdadi lo uba yaba lobuk amata uraktaba yana leibagi akiba phawba leire haiba yai lomi ama oina yamna nungaitaba wafam khara haiba taragadi lamdamasigi lomi singbo atanba miyoi singona uhanba asini lomi sing asida atai atop masak sing pidragasu ising khakta oirgasu amuktang matik chana piduna yengbiyo maduda lamdam madugi lomi singna chana thangnaba polam sing marang kaina puthokpa ngamdabra haibadu yengminase nong marang kaina chuba lamdam asida sanglaba chahi kaya asida ngasi fawba ithaila khong ningthina sembiduna lo amadi mana masing thaba ngamjanaba ising kharada oirbasu piba ngamdaba haibasi angakpani masi afaba lengak singi khudam nate lomi singna kumgi nong ngairaga lo uriba asida makal kaya kaya ki ikang amadi ising isaw thoglakpagi awaba sing mayok nabata natana kum amagi lo panaba honabada lo sangam amada lepali sing kundagi kuntra hena fawba changnaba matungda fothok marang kaina puthokpa ngamnadre masigi mathakta khungang singda unariba lo sing asi ayambana lo salaga unaba ngaktani sel changna lo uba amadi pothok marang kaina puthokpa ngamdrabasu chahigi tampham thokpa lo sal singdi tamdaba yadabana adumak ikai khangna kon chengwalaga charbasu chahorage haina lo sal pinari phiba masida lomi singna lo ubagi kana bu phangbadi lairadana hena awaba piba haibadu oire low lok laba matungda hangdun leiriba lobuk singda matam gi oiba yensang napi thaba pamlabasu mathau taba ising phangdabana mana masing thaba ngamnadre lengak na lomi singine haina mari lenaba department singi khuthangda thadarakliba tongan ba scheme singi kanaba mapung phana phanganbasu ngamdana leiri PM Kisan sumangai madugi kanaba Prime Minister Narendra Modi na thamliba miteng adugi pandam phangba ngamde sumnagi account da changlakpa senfom aduna chengwalaga chabaga chap manare ngasisu lomi sing awat apa yengsin binaba kana amata leitri haiba yai masagi lausu leijadaba lomi sing na sel purga lo khoiduna ensang na pi thana bohona jariba sida lengak na mateng pangbi fam thoi karigumba amanga ta thoglabasu changkhriba senfam sing hanjin binaba insurance na chingba tawbigadabani adubo state asidadi madugi thaurang paikhat piba leitri lomi sing na lengak tagi kariso ehenba apamba leite sumnaki ithailo khong sembiduna ising khakta marang kaina phangan biyo haibisi lomi singgi matam kayagi mamangdagi tanduna lakpa demand amani lenga ki department singna lomi singda piriba maru marang khara asisu ayambana mangkhigadra haibagi mi paiba poknadabasu yaudaba nate adubo asigumba fibam asida adumak leiragadi lengak na chinjakta mipal tangdaba haibagi thamliba pandam adu thungba yamna wagani lomi singi kana nabani haina piriba kisan credit card PM Kisan Fasal Yojana na chingba scheme singa sigi chap chaba kana ba ngasisu lamdam sigi lomi singna phangba ngamdana leiri system ama isoi soidi haibatai khudam oina hairabada tenan lomi sing asi PM Kisan Yojana gi kanaba sing loba ngamdana leiri tasengna lo ujariba singdi tenan lomi sing asini maram maduna tenan lomi sing asina karigumba thabak ama pangthokningba tarabadi masana maranai oina sel puthoklaga thabak tongnari Haujik leiriba phibam asidi lomi singbu yokhatpadi lairadana lomi singbu hena namthanaba sinbi baga pangkak oire hainasu mahakna makha tana fongdorakhi